Қазан қомышлардың зәлін ватқалықыңызды білемсіз? Еч ойыны бақтыңыз мұ? Қайс қазалар зәлі, қайс түр қазалар текімі бейхаттар? Әлбәтті әміміз сағлам әлмей ұзықын үшін ұзықлық қамет юқыр емекшілеріне талап шелдіш көңіл біліміз. Әмі давамлық юқыр отары артыда тамырымыз білен бе уасты кешіп тұрған қазан қомышлардың біліп-білмей зәрін ватқалықымыздың көпіншімізді қабыр болмыз керек. Ондақта қинымыз мұн құлақ селін. Бүгін сілер білен білі біз ән көп қолындыған төәндіке етқыл қазан түрі білен тонышып шықымыз. Бірінде тефлон қазанлар. Тефлон тетрафтор этилен, яны PTFE деп атылдыған инсанлар тәрбітіне салған химилік мадда. Бұл мадда дәл біз қолынылған тефлон қазанларының чаплашмас вә тұтып алмастық алайдық егі болуштың сәбәбідір. 2013 жылдың үлгірі ясалған тефлон қазанлар перфоловер октановик кисатасы, яны PFOA деп атылдыған химилік мадды білен қапланған болып, қызытылғанда химилік маддалар тамақларыға сыңып, инсанларының сағламлыққа егір зиян еткізген. Яна C8 деп матылдыған бұл химиялық мадының қалқансыман бәз, асхаректілік дегер, бөрек, тұғмасық вәрі қоқшы жидді кеселіклерінің ныспітіні ашырғалық ақыда тәтқиқат нәтижелер әлгір сүрілген. Шынуындың етібарен 2015 жылдың кен тефлон қазаларда бұл мада асасын шылтылмеген. Ондақта бүгінгі тефлон қазалар бейхатар му? Әпсус ондақ амаз. Бүгінгі тефлон қазалар юқыр ысықта еніл зәрлік болып, 300 градустың юқыр қызықта тефлон қаплымыз парчылынып, зәрлік газ қойып берді. Вә тефлон зүкімі деп атылдыған ғайри зүкамғы сәбәп болды. Бұның аламәтлері баш ағырқи, юқыры қызытма вә тістіреш. Зәрлік қаз тәсірді көкірек қысымы сықылыш вә юдәлік оқшаш әхваларымы көрілді. Шуңа бұл қыл қазаларының қолламы түшендіршіде де төвән отта аз май білән, отты аз тұрғызып ішілтіш вә қаплым үзінің бұзылмасықы үшін яғаш вә силикон қошықларыны қолыныш тәләп қылынды. Әгер ашқаныңызда тефлон қазан табылырыңыз болса, мәйлі ішілетмей ихтиясызықтың яғи ішілтіп, қаплым үзі сізіліп бұзылған болсын, дәрхал бұл қазалардың құтылын. Қаплым үзі бұзылған қазаларыны қатты ішілтішік болмайды. Қаплым қазаларын ішілеткенде дейқат қылыған ұқтылар, метал қошықларын ішілтішік болмайды. Қачу үш машинасығы селішік болмайды. Вә қаплым үзіні бұзылған қаттық нәрселерден үйіп таздашқа, қызық қазанын соғық-соғы тұтышқы болмайды. Ішкенде алюмин қазанлар. Бәдініміз ихтиязын артық қобыл қыған иғыр металларын сырқы чықыра алмайды. Бұлардың бірі болған бәдініміз қобыл қыған көп мұқтардық алюмин маддесі мәркізі нерві системісіға зиян еткізді. Алюмин қазалар чидамчан қолынышчан һәм найт инік болғалық үшін көп қолынылды. Әмі алюмин қазан қомышлар йоқыр температурда болып мүкесаталық тәркіплер білан ұшырашқанда алюмин парчылынып емекшілеріміз кісіңіп кірді. Әгер ашқанымызда алюмин қазан қомышларын көп ішлесек, тамақларымыз білен білі қобыл қылынған алюминдің зәрін үштіпәйлі әр қыл нер кеселіклерге кіріптер болышқы сәбепші болды. Яна алюмин қазан қомышлардың сырт алюминлық қағаз вә қачыларыны пәкәт соғық тамақларыны орап қачырық ішлесек болды. Қызық емекшілеріні яғе пішіру үшін шілтілінсе, яна иғыр метал алюминдің зәрін ішкеліп шықыды. Үшінші мыс қазанлар. Натоғыр ұсылды қолынмыған мыс қазан қомышларымы бізді зәхәрләйді. Яны қапламыған мыс қазан тауларды пішқан тамақларға қоғышуын вә мыс қоғшыш иғыр металлар арлышуды. Бәдіні мысының ихтияж болған аз мұқтардығы мыс мадысын артық мыс қобыл қылшы яке мыс білін үшірші, аяты мысын қайып күшіршіқ сәбепчі болды. Мыс қазан қомышларыңыз йоқыры сұқта лимон яке сіркі қоғшыш кесаталық тәркіплер білін үшірашқанда иғыр металлардың зәрін ішіне келтіріп шықырды. Мыс қазанлардың зәрленгенде баш қиыш, қан құсыш, тері серіқлішіш, ашқазан үште бі арамчылықы оқшыш әхвалар көрілді. Төтінші, гранит қазанлар. Гранит таштардың ясалған қазанлар чедамчалықы, сұқын тәкшейші вә көргем көрініш білен кән қолынышқа ерішті. Хақиқи гранит таштардың ясалған қазан тауларда химилік мадды ек болып, хақиқи гранит қазанлар асалықты сізіліп бұзылмайды вә зәлі химилік реакция хасыл болмайды. Әмі күніміздікі хаяттықтың бәкерек пұлны көздейдіған ритмінің сәбәбі білен, базарлардығы көпілген қазанлар хақиқи гранит таштың ясалмастын, тефлон қазан яки тауларға гранит 100 қаплаш арқылық ясалатқан болғашқа, әгер бұл қыл қазанларының қаплым үзі сізіліп бұзылған болса, демек сізіні зәхәрләп атуды. Шуңа гранит қазанларын сетіп алғанда, яныла алайды диққат қылышымыз құтығыр келді. Оның хақиқи гранит таштың ясалған яки ясалмағалықыны тәкшіріп елшіміз толымы мұйым. Бәшінші, полат қазанлар. Бейхатар болған датлашмас полат қазанлар сағламлықымыз үшін яхшы бір таллаштыр. Тәркібіде никель як хромға оқшы зиянлы химиялық маддалар болмаған, датлашмас әм өмірі ұзын болыштек алайлық білен қатыр жем шілтішімізге әрзейді. Әмі бұл қыл қазаларын сетіп алғанда, емекшілерге муаппық датлашмас әқиқи полаттың ясалғалықыға жезім қылшымыз керек. 6. Чөйін қазанлар.
Тамақларымызға мас келдіған ұзын еллардың бері ішілтіп келуатқан чөйін, яны құйылған төмір қазанлар, тәксі әм яқшы қыздыйдыған чыдамжан вә зәрсіз бұлыштек әвзәліклер ий бұлыштын сірт, бұл құл чөйін қазанларыны ішілтіш, бәдінімізге төмір маддысына ашырышта талашқы тегесілік тәбей төмір толықлаш ұсулы есаплынды. Бұл құл чөйін қазанлар бір қадар иғыр, әм асан соғымайдығалық үшін ішілеткенде алайды диққат қылшымыз керек. Қапламаған чөйін қазанлар нәм мойтта асан датлашқалық үшін, азыр базарлағы селініватқан қапланған шәкілі көрген чөйін қазалар мұ, яқшы талдышыңыз болалайды. Герчі чөйін қазалар еғірліқи вән асан соғымасықты кетерсізліке білән ішілтіш біраз қолайсыз болсы мұ, сағлам хайатымыз үшін бұ бәдән төләшке әрзейді. Тәнәрхі біраз йоғыр болсы мұ, сағламлықыңыз үшін қолайлық тифлон қазан тауларының орныға, өмірі ұзын чыдамчан зәрсіз чөйін қазаларын ішілтішіңізіне алай тәвсия қылмын. 7-ci əynək sapal və farfor qazan qumuşlar. Isıqlıqa çidamcan əynək qazan yəki qacılar qızıqanda zəhərlik madda yəki qəyri təmasıl qılmaydı. Çidamlıq və qolunuşcan buluştək alaydılık iyi. Amma çaplaşmaz əvzəlik iyi bulmasıqdək idarsızlıqı bilən sizini biraz məşğul qılsımı, sağlamlıqınız üçün alyumun qazan qacılarının ornıqa əynək aşxan boyumlarını işiltişiniz texmü bir xətər. Сапал вә фарфор қазан қачыларға келсек, хақиқи сапал фарфор мәқсулатлар бүтінләй табиғи хамәшалардың ясалғанлық үшін зәһәрлімайды, бұзылмайды вә юзі сызылмайды. Бұның да тамақларыңыз көймейді вә чаплашмайды, болып мұ хатыржам қачуыш мәшелер қой алайсыз. Хақиқи 100% сапал фарфор мәқсулатларының басы бір қадар қымбат болсы мұ, сағлам аятлықымыз үшін өмірі ұзын, бейхатар, зәһәрсіз қазанларын еліп ұзын мәзгіл ішілтішімізге әрзейді. Тез сүрәтті кетіп атқан тұрмыш ретіміз білән таң бізге сұнылып атқан қолайлықларының хаятымызны үшірінші зәрлап атқалықын ес қылған сіз. Бұлан аңлап чүчудіңіз мұ? Сіз қайсықыл қазанларын ішілтіп атысыз? Сүпәтлік вә сағлам хаятымызны дауымлаштыр үшін күллік хаятымызның әр бір бөтеклерге де қатқылайлы. Хаятымызға еліп кірген әр бір нәрсіләріні тәкшіріп, қолыныш қайдылырға ұйғын ішілтішке әхмет берейлі. Сәбәпсіз ағырықларға сәбәп болып атқан зәһәрләрне үйіңіз сақлап атқан болсаңыз, олардың дәрхал құтылу. Әгер мәнпәтләнгән болсаңыз, еқылдырыңыз вә әулатларыңыздың сағламлық үшін тарқытып қойышыны ұнытмаң.